Blaino hambai sini joto nai tong nai ani ti prasad takuk te buhuk changno tini oro sung Matabari under constituency ti pramotha bai nuwa jijak kaisa dur to dur program khai tongo oro phai manjak phaikai sini Matabari ni sini block president sini sar toroni deborma te boro phai manjak phaikai sin ti WF ni tai sikla rok joto palkhe sung bubagran je thanchani chobao sung joto no fight khlainani bagai nai dur to dur campaign khaina phaika tini oro phai saiman kha joto jagao no positive response tongo obono puila kaisa itihasik nai general area obo sini tipramotha je muthangnaisa nei je tiprasano muthangnaisa nei kaisa oro candidate mane sure abo 100% ko applying nai abo sung saiman ka joto response no obo kaisa itihasik nai obono puila prothom bar itihaso sujat nai tini obo kuno wanana krei sung joto jagono response kahaman tongo jata je voter joto no andro sobo sini nai phainai sini 2 tarik ni result lo sung kaham ke phunu gire nai jotono na hambai joto tiprasano no tiar tongnani bagai nai jotono na hambai rugui nai or kok samane asno muthaka long live Tipramotha long live Bubagra long live Tipram obuskang ne chongbari o botis Matabari o birnuatia no kapalai budbai paire nei birnuatia no kabang budbai paire nei